neid tagasi. Oma äri ajamine, oma raha teenimine ei olnud võimalik. Nüüd olen see, kes seisab võrdsuse eest. See, kes andis naistele ja meestele võimaluse teenida ning õppida enda soovide järgi. Ots otsaga kokku tulemisest oma äri ajamiseni. Ja mina olen see, kes tõstab teadlikkust ja kogub raha rinnavähi vastaseks võitluseks. Olen see, kes tahab, et iga naine ja mees teaks märke, riske ja seda, mida ette võtta. Mina olen see, kes ei karda võidelda soopõhise vägivalla vastu. See, kes aitab ellujääjatel saada toetust, mida nad vajavad. Ja see, kes jagab nende lugusid lootuses, et need aitavad ka teisi. Mina usun, et parem maailm naiste jaoks on parem maailm kõigi jaoks. Ja olen see, kes soovib endast maha jätta parema maailma. Seega jah, ma olen uhke selle üle, mida olen saavutanud, kui kaugele olen jõudnud ja kes ma olen. Aga tead mis? Ma alles alustan. Vaata mind nüüd!